ربي يا أحمد على محمد حلي خير صلوات سمد ربي يا أحمد على محمد حليه خير صلوات سمد بارك لي اللهم في حياتي وجل وادي وتنالي بان لكل من له مقول أنا وسيلتي هو الرسول ولست تحتوي أقم مسايا ما لم تدم صبرا على الرزايا عليك يا مختار باجتهادي في كل ساعة على الرساد وناسب التقوى والمتعلمة ولا تكاشر لعبا فتندما واصبر على البلاء والتقدد ودم على سكوت والتجلد إن تجتهد في العلم وقت صغرك تنال مقاصدك وقت الكبر ولست بلاق المزايا ما لم تدم صبرا على الرصايا صبرا جميلا لا تكن كسولا إن الكسول لا يسود الجيلان وما يقول لمعنى الجليل وثق بما جاء بالرسول ولا تساهب خير من يرشدك ونعي كل ساحب يحلبك إذ رب غمر قد خدا نبيلا بصحبة الصالح لا تميلا والبصر الخدا سديدا بصحبة الأخمق سرجحولا كن متوكلا على الرحمن في كل وقت يا فتى الديمان لنا خداتا الجود والكرم لما سهلت علينا لا سرور بشرى لنا خداتا الجود والكرم لما سهلت علينا لا لربكم سريع مستسلمين معا
léegi sëriñ bi agsi na ci heure bi nga xam ni moom lañ ko soxla woon ak mbokk yi suñ mbokk yi dëkkandoo yi nga xamante ni ñuy sindaako bi ñëw na moom itam
su ko defee comme niñ tërale woon programme bi rek sëriñ Cheikh Dieng mi nga xam ne ni moo war a lire discours bi nga xamante ni moom la waa daayira bi tënk pour wër koo nuyoo sunu gan ñi kon sëñ Cheikh bisimilah jegesil su ko defee bu noppee ñoom ñi nga xam ne itam ñooy gan ñi am na ay nuyoo ak i siyaare yoo xam ni séq nañ ko ak sëriñ bi su boobaa itam ki nga xam ne mooy sëñ Modou Mahfouz mi nga xam ne mooy modérateur bi dana jël kenn ku nekk donte la ñaari minute ñetti minute la ñu jox leen ñoom tam ñu tontu su ko defee sëriñ bi itam tontu leen bu ko defee ñu mën leen a yeewe ñu jàll continuer suñu liggéey kon bisimilah sëñ Cheikh jërëjëf Cheikh Dieng. Signore e signori, buonasera. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum, l'espressione in arabo del saluto musulmano che vuol dire assalam, la pace sia con voi, che la pace sia con voi. Voglio esordire con un dovuto ringraziamento da parte dell'Associazione Culturale Tuba Veneto, di tutta la comunità senegalese e di tutte le autorità, daira ed associazioni qui presenti o rappresentanti per la loro disponibilità ad essere in comunione con noi, per ascoltare i nostri pensieri, le nostre speranze, le nostre richieste. Ringraziamo signor Katai, sindaco di Marino di Piave, Don Franco, Don Giuseppe, signora Vanna Ortolan, Pieve di Soligo e signora Edi Rossi per il loro egregio lavoro nella loro rispettiva impegni istituzionali per l'integrazione dei popoli. Oggi in Concordia abbiamo l'onore di ospitare una tappa della tournée di missione di Serigne Mamor Mbacké, che da una decina di anni sulle orme del suo compianto padre in tutto il mondo opera per la mediazione culturale e religiosa. Serigne vuol dire sceicco, vuol dire signore in lingua italiana. Serigne Mamor Mbacké ci insegna che per coloro che credono l'amore è Dio, ma anche per chi non crede l'amore può essere in assoluto la forza travolgente che riesce a trasformare il mondo più equo. Questa sua saggezza intellettuale per un mondo migliore, un mondo più giusto, dove l'essere umano è messo in primo piano, l'ha ereditato dal suo compianto padre Serigne Murtala Mbacké 1921-2004, l'ultimo figlio di Serigne Touba 1854-1927, fondatore della confraternita Mouride e della Santa Città di Touba. Touba è nel centro del Senegal, all'incirca 190 km da Dakar, ha più di 2 milioni di abitanti secondo le ultime statistiche. Seconda città del Senegal, polmone e traino dell'economia senegalese, soprattutto nel commercio e nell'agricoltura. Serigne Touba, suo nonno, era un oceano di saggezza che al di là dei confini del Senegal ha creato delle catene di solidarietà effettive tra popoli senza distinzione di razza, di cultura e di rango sociale. Serigne Touba fondò il Mouridismo, confraternità forgiata sulla Jihadun Nafsi. La Jihadun Nafsi vuol dire la purificazione dell'anima, e della Khidma. La Khidma è il culto sincero ed esclusivo per rendere onore al Signore, l'interazione tra popoli e il lavoro, adeguando la cultura islamica nella realtà senegalese. Lo sforzo collettivo è Mouride. La promozione sociale e la convergenza patriottica fanno dei Mouride dei lavoratori instancabili e leali. Oggi il Senegal, i musulmani sono stimati al 94% della popolazione, nonostante ciò è un paese laico. Grande merito di questa laicità lo dobbiamo a Serigne Touba, il santo padre di Serigne Mamor, Serigne Murtala, pace all'anima sua, ha mondializzato il lavoro di Serigne Touba. Serigne Murtala ha fondato l'istituto El Azhar, il più importante in tutta l'Africa dell'Ovest, con migliaia di studenti di tutti i gradi, dall'istruzione primaria, secondaria e universitaria e alla formazione. Ha anche fondato Al-Azhar Trasporti, una unità gratis per gli studenti e un'altra con dei biglietti agevolati per le popolazioni meno abbienti.
Il suo Santo Padre, Serigne Moutalla, ha contribuito allo sviluppo economico, sociale e intellettuale del Senegal. Non ha mai tollerato la passività, ha sempre combattuto la pigrizia mentale. Serigne Mamor Mbacké, sulle orme del suo Santo Padre, ha visto le sfide delle società multiculturali dovute all'emigrazione dei popoli. Ci insegna che per vincere l'ostilità dell'Occidente nei confronti dell'Islam e del mondo migratorio occorre interagire con la società di accoglienza per farsi conoscere meglio, impegnandosi culturalmente e socialmente, come insegna l'Islam, per arrivare a una cittadinanza condivisa. Non è la religione a definire l'essere umano, ma il modo in cui la vive, la sente dentro. Il mondo è una entità globale in cui si vive a contatto con etnie, culture, religioni diverse, ma soltanto il pieno rispetto della pari dignità umana e la tutela dei diritti possono far trionfare la fratellanza. Serigne Mamor Mbacké quotidianamente ci ricorda che l'integrazione e il rispetto delle regole socioculturali del paese ospitante è l'equilibrio tra riconoscersi in se stessi e saper mantenersi nei panni dell'altro, senza stravolgere le regole e il sistema socioculturale che quel paese ha edificato. I flussi migratori si fermeranno solo combattendo le mafie, riportando pace e stabilità politica e adeguando le procedure di sviluppo economico alla realtà socioculturale dei paesi di partenza. L'Africa è una miniera di popoli, di cultura, di ricchezza naturale. La sua valorizzazione e la sua emancipazione si devono basare su una visione politica responsabile dei governanti e una sovranità patriottica dei suoi figli, e non che sia solo confinata nel suo ruolo di fornitore di materia prima. L'immigrazione è una questione di lavoro e di demografia. L'Africa non può essere sempre un giardino d'infanzia dell'Occidente. Serigne Mamor Mbacké ha istituito un programma di inserzione dei rimpatriati e di dissuasione all'immigrazione clandestina con dei centri di formazione e di impiego in Senegal. Ha inaugurato questo anno una delle più grandi università dell'Est Africa, Università Cheikh Ahmadou Bamba. Grazie di averci ricordato che lo sviluppo del Senegal prende significato solo se, pensando al ritorno, inquadriamo e consolidiamo le nostre sinergie. Alle autorità qui presenti chiediamo una collaborazione più efficace tra istituzioni per una migliore sistemazione e semplificazione delle nostre procedure burocratiche e uno spazio di accoglienza nelle questure e a misura di famiglia. Grazie a tutti gli invitati, a tutta la comunità senegalese per la collaborazione e la vostra attenzione. Un ringraziamento doveroso al polisportiva di Mareno di Piave. Quando in questo mondo rabbia e paura diventano le emozioni prevalenti e che non è facile sostenere che tutti siano ugualmente degni di rispetto, l'unica soluzione è la difesa della dignità umana. Grazie mille, yàlla na ñu yàlla defal jàmm. Merci beaucoup, jërëjëf. Mbooloo mi ci tënk italien bi duñ tënkaat lépp, mais dañu wax li nga xamante ni mooy sababu message bi. Sababu message bi mooy dañu ñëw di dalal ki nga xamante ni moom mooy ambassadeur u l'islam, mooy ambassadeur bi, mooy suñu président, mooy suñu ministre. Sëñ Mamor Mbacké damay wax ni que facteur de développement la, acteur de développement wàll la, mais moom dafa romb acteur de développement, facteur de développement la. di wax ni ñun ñi nga xamante ni ñun ñoo fi nekk pour ñu mën a sàmmonteeg charte réew mi dañoo war a dëppoog li nga xamante ni mooy luwaay dëkk bi doon li ñu doon, ndax nit ku nekk da ngay doon li nga doon, ndax ku nekk ci ñun am na li nga doon. suñu identité duñu ko jaay kenn, ndax li ñu doon moom li ñu doon, ay africain lañu, ay nit ñu ñuul lañu, ay sénégalais lañu. mais ci kaw loolu nag ci la ñuy def li ñuy wax intégration boo xamante ni moom la ñuy wax intersubjective, maanaam jàppalante. ñun am lañu lu ñu jël ci ñu nekkal, am loo xamante ni aussi ñun dañ leen koy jox. loolu daal mooy li nga xamante ni ci tënk mooy li nga xamante ni moom la ñuy wax, di ñaaxaat mbooloo mi ñu gën a góorgóorlu ci suñu bopp, di gën a góorgóorlu ci suñu ay doom yi ñuy fexe ba ñu am ay métier, ñuy fexe ba ñu doon ay jullit, ñuy fexe ba ñu doon ay taalibe, di sàmmonte ak suñu bopp, di sàmmonte ak loi dëkk bi. jërë ngeen def, yàlla nañu yàlla boole jàmm, ñu doole
boole suñu xol yi gën a bëggante gën a laabar suñu xol yi ndax ndeyam murit mu toll nii fu ñu daje la ñu bëgg buñ ko fa amul war nañoo seetaat suñu seen bopp ndax ñun bu ñu mënee taxaw ni sëñ Touba amul morom ñu ni comme taalibe war nañoo taxaw fu nekk ni taalibe sëñ Touba amul morom jërë ngeen jëf sëñ Mamour Mbacké jërëjëf yàlla na suñu borom defal jàmm nga yàgg fee ñëw ci jàmm di ñu fekk ci jàmm jërëjëf Mbacké ñuy sant ñëpp jërë ngeen jëf. jërëjëf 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 ñoo ngi leen sant bu baax di leen gërëm waaye nag ñuy ñaan rek ak déglu ndax dafa mel ne que coow li xaw naa bari lool kon ñoo ngi ñaan di jégalu rek ñu wàññi coow li teewlu liggéey bu baax a baax sëñ Mahfouss bisimilah kon nga ñëw jege si ñi nga xamante ni mooy suñu invité yi nga xam ne liiral nañ leen discours bi nga xamante ni moo jóge ci mbooloo mi jëm ci ñoom te sëñ Cheikh wax ko su fekkee ne ñoom seen bopp discours boobu dégg nañ ko te am luñ ci war a tontu kenn ku nekk ci ñoom nga ñëw joxe turam nga jox ko micro bi mu tontu ci lu toll ci ñaari minutes rek bu ko defee ñu continuer liggéey bi ñoo ngi sant mbooloo mi bu baax a baax ba léegi nag liggéey bi moom mi ngi tegu ci yoon ba léegi loolu rek lañ doon ñaan te suñu borom defal nañu tawfeex bu am solo kon bisimilah sëñ Mahfouss. salaamaaleykum wa rahmatullah mbooloo mi ñu ngi leen di nuyu ku ci nekk sa tur ak sa sant di leen ziar bu wér di dalal jàmm sëñ Mamour Mbacké ak ñi mu àndal ñëpp di leen nuyu te di leen ziar baax a baax. Allora adesso diamo la parola qui presente il sindaco Catai. Grazie, buonasera a tutti. Saluto tutti voi in maniera indistinta e poi ovviamente l'autorità religiosa e le autorità civili che sono intervenuti questa sera qui al Palazzetto di Mareno. Vi porto i saluti miei personali, oltre ovviamente a quelli dell'intera amministrazione comunale, e vi do il benvenuto a Mareno di Piave. Credo sia la prima volta che il vostro incontro avviene qui a Mareno. Beh, per me è motivo di soddisfazione vedere quanta gente si adoperi oggi per parlare di convivenza, di condivisione delle regole, di vivere bene assieme. Si diceva poco fa, non è importante la religione, non è importante il colore della pelle, è importante rispettarsi reciprocamente. Allora non è importante se uno è musulmano, se è cristiano, se è bianco, se è scuro di carnagione, ma l'importante è condividere le regole del vivere civile e sapere appunto che c'è qualcuno che si adopera anche per voi che siete fuori dalla vostra terra e quindi vi aiuta a conoscere le regole del nostro paese è motivo di grande soddisfazione, perché sappiamo che qualcuno ci aiuta e aiuta voi a vivere nella nostra realtà. Così come noi siamo aiutati nel capire i vostri bisogni, nel capire le vostre necessità e quindi saper rispondere al meglio a quelli che sono i bisogni di tutta la cittadinanza. Ecco, con questo spirito di sincera fraternità che vi do appunto il benvenuto a Mareno, come dicevo prima, e davvero vi sprono ad essere sempre più insieme a noi, a vivere insieme a noi la comunità. È importante che siate di Mareno, che siate di altre comunità dell'intero Veneto, ma è importante che viviate le comunità dove risiedete in maniera compiuta. Allora anche le amministrazioni comunali, siano di Mareno di Piave o siano di altre realtà, potranno rispondere ai vostri bisogni. Vi faccio davvero un bocca in lupo per questa vostra giornata di riflessione e di studio e vi auguro ancora una buona permanenza a Mareno. Grazie e buonasera a tutti. Allora ringraziamo il signor Catai. Allora diamo la parola al signor Giuseppe. Sono venuto qui quest'oggi come tutte le volte che ci siamo trovati nelle varie situazioni. Il ritrovarsi così cristiani e musulmani nella mia parrocchia Sagarera ha incominciato ancora nell'85 e c'è stata molta strada. Questa sera sono qua mandato molto volentieri dal Vescovo di Vittorio Veneto e dal Vescovo di Treviso, perché la Chiesa
di Treviso e di Vittorio Veneto è molto contenta che cresca fraternità e ci sia aiutarsi in tante cose quando la vita è insieme. Molto succede, ci sono anche tante difficoltà perché il lavoro c'è e non c'è, perché la salute c'è e non c'è, e avere tutto è molto impegnativo. Quel poco che ho potuto parlare con qualcuno di voi, ho trovato che ci sono molti che sanno spendere molto impegno per aiutare chi è in difficoltà e quindi le cose vanno meglio. Ci sono diversi che mi avete mostrato la vostra foto per l'incontro con il Papa. Sono molto contento di questo perché Papa Francesco lavora con tutto il cuore perché ci sia una solidarietà che risolve tante cose. Auguri per tutto. Allora, ti ringraziamo tantissimo, signor Giuseppe. Anche noi altri tutti siamo molto contenti della tua presenza. Adesso abbiamo la parola al signor Malick. Kon ginnaaw bu ñu nuyoo signor Kari bi nga xam ne mooy Sindako bi nuyu tamit signor Joseph kon bi ñu dégloo Sindako ñi ngi koy nuyu bu baax di ko sant ci teewaay bi wax naa ko léegi ne ko bés bi bésu noppalookaay la ci li koy liggéey ci seen wàll te bari na ay soxla yeneen kon su fekkee bàyyi na yooyu yëpp ñëw fekk sunu ndaje kon loolu nekk loolu rek dafa rëy ci ñun ginnaaw buñ ko ñaanalee ci liñ ko yeesalaat ak palam di ko ci ñaanal yàlla mu defal ko ci ndam te ñu bokk ci ñi nga xam ne tamit ñoo koy jàppale ba loolu mu ci bëgg lépp dina ko ci am ndax li nuy wax rek sunu bokk yi nu fi nekkal ne ñëwunu rek pour wut rek dem wante danoo ñëw pour bokk ak yéen wante pour jàppale wala pour lépp loo xam ne dafay yokk li nga xam ne mooy seen développement. Buonasera, ringraziando in primis il signor Sindaco Dottor Catai, rappresentante questa conferenza, salutando il signor Franco, Don Giuseppe, salutando anche gli invitati Vanna Ortola di Piave di Solivo, la signora Eddie Rossi, la sua eminenza dice non dovrebbe neanche essere lui a iniziare a dare il benvenuto. Ringraziamo comunque il sindaco a darci il benvenuto in questa città, in questa manifestazione. Come l'ha già detto poc'anzi, noi siamo qui per incontrare le istituzioni, per incontrare i rappresentanti degli enti locali, per incontrare la Chiesa, raccogliere le loro impressioni, raccogliere i loro sentimenti nei nostri confronti e cercare di dare delle indicazioni a questa nostra comunità. Vi ringraziamo anche questa volta che è la seconda volta che rappresentate il Comune. Siete stati nuovamente fiduciati dai cittadini e preghiamo che anche questa nuova legislatura sia la legislatura buona, positiva e piena di prospetti economici e sociali. li nga xam ne tamit wax na ko ci wàllu li nu war a nekke loolu mooy li nga xam ne mooy nit ak nit lu bari ci li xaw a indi ay jafe-jafe mooy léeg-léeg nit ñi dañuy xeebante ci ay ci anam gu nekk nag ñii ci koom-koom ñii ci
melo ñii ci xam-xam ñii ci daraja loolu yépp dafay loo xam ne leen loo ci nit yëg ci boppam rek bu boobaa génn na ci cadre nekk nit ku nekk ab royukaay kon loolu tamit dañ ko gis ci seenu teewaay ndaxte ñun ay gan lañu fi xëy na réew yi ñu joxe réew yi ñu nekk bu fekkente ne sax ci wàllu économie xëy na soriwuñ ci noonu wante nag ci wàllu ay valeur ak ay gëm-gëm am nañ ci fu kawe kon loolu dafa mel ne seenu teew fii loolu daf ko dëgëral ñu ngi ko ci gën a sant bu baax. Noi vi ringraziamo del vostro intervento che tornava e delle vostre raccomandazioni sul vivere civile. Quando si parla di vivere civile significa rispettare se stesso proprio prima di poter rispettare l'altrui. La convivenza, l'accoglienza richiedono alcuni sentimenti per poter aspirare a un vivere civile. Noi come comunità, anche come cultura, dobbiamo scrupolosamente rispettare le disposizioni del paese che si ospita, della città che si ospita, cercando comunque di rispettare le leggi e le riforme che si uniscono e che si mettono sulla strada contraddista dal nostro comune. La sua eminenza vi ringrazia nuovamente, ringraziando anche i rappresentanti della Chiesa che è stato mandato dal Monsignor Vescovo di Vittorio Veneto, ma anche di Treviso, che noi rilanciamo anche i sinceri ringraziamenti personali e di tutta la comunità. waaw kon ngir ñu ngi koy ñaanal bu baax ci mandat bi nga xam ne moom la yore moom la tàmbali yàlla defal ko ci jàmm te ñun tamit ñu fas yéene rek ni ma ko waxee sànq jàpp ci lépp loo xam ne rek dafay dëppoo ak yoon wante jàpp ci lépp loo xam ne tamit daf ko yokk li ci desee ñu ngi gërëm bu baax signor Franco moom mi nga xam ne moo wax ci wàllu diine moom itam ñu xamal ko rek ne ko wàllu diine rek dañoo toll ci ak naka jekk diine day loo xam ne yàlla sunu borom moo ko jox doomu aadama ngir mu mën cee di ci doxee loolu rek mooy rolu diine muy ci comportement ak ci ni muy jëflante ak nu ne ci wàllu gu ne ba ci koom-koom sax lu nekk rek diine moo réglé na ko kon dafa mel ne diine mooy lépp ci doomu aadama loolu nag kon moom tamit kon xam nañ ne kon mi nañu santal bu baax ki nga xam ne mooy kii abbé bi ko yónni bi nga xam ne moom la représenté wante tamit mu santaalaat ñu tamit le pape tax na tamit ci sama tur wante ci turu sénégalais yi fi nekk yëpp wante ci turu musulman yi nga xam ne yëpp ñoo nekk Sénégal ndax tamit loolu yëpp li muy firndeel rek mooy wane ne ñun li nu yàlla sant rek mooy lim nu jox nan ko xam waaye nag buñ forcé kenn wala bu ñu dugg ci loo xam ne loolu rek la ak rafetalit suñu diggante ak chrétianisme dafa nekk loo xam ne du loo xam ne ñun sax ñoo ko créé wante alxuraan moo ñu ko sant ñu di ko ñu war koo def moo ñu santit ñu war rawatina nag buñ ñëwee ba ci yéen fekk si leen ngeen dalal ñu yaatal ñu kooku bu fekkoonte na sax dëppoowut ak loolu sax yàlla maye na nit ki luy rafetal mu di ko def kon nag bu fekkee ñaar yëpp daf ca daje yàlla digal nu ko yéen itam ngeen dalal ñu muy loo xam ne kon ñu ngi la ci sant di ñaan nga sant boobu yi tamit nga jot leen ñu ko kilifa yëpp yi tàmbalee fii ba ci kilifa ci kaw yëpp ci wàllu église bi nga ñu di leen ci gërëm bu baax kon loolu rek lañ ci doon sànni ay kàddu. Prima di concludere, la sua eminenza volevo di nuovo ringraziare il sindaco, signor sindaco, e preghiamo anche, come l'ha già detto, che abbia un mandato, una legislatura piena di pace,
piena riuscita su tutti i tuoi progetti. Chiediamo anche a Don Giuseppe e Don Franco di trasmettere il proprio messaggio di saluto e di ringraziamento dal signor Vescovo. Lei ha prima parlato un po' di convivenza tra comunità cristiana e musulmana. Questo si pone a porre il discorso del dialogo interreligioso tra cristiani e musulmani. Lui spinge sul fatto che è proprio la religione che si basa su una fede interiore che si impone a porre questo dialogo tra cristiani e musulmani. Ed è per questo che sono state le motivazioni per le quali siamo stati invitati dalla sua santità Papa Francesco I. E il dialogo e l'incontro è stato proficuo. Siamo stati a parlare dell'incremento di questo discorso tra i cittadini. Però lui dice che la religione siamo noi come culture, i cittadini che cercano di intravedere il campo della religione, ma la religione è stato già predisposto per un percorso pacifico, per un percorso di convivenza. Soprattutto noi che siamo migranti e dobbiamo come cultura installare questo sentimento di convivenza sociale, di convivenza economica, ma non soltanto basarsi qui. Siamo migranti, ma non per venire a arricchirsi e andarsene, ma venire inserirsi nel tessuto sociale, ma contribuire anche positivamente allo sviluppo socio-economico di questa città. La sua intenzione di ringrazia e vi chiede anche di trasmettere i calorosi ringraziamenti al signor Vescovo, ai contadini e tutti i cittadini di Piave. Grazie ancora. Grazie. Con un libro che grazie. Grazie mille, grazie mille. Allora abbiamo la parola al sindaco, ex sindaco di Conegliano, signor Zamora. Con vero piacere sono qui con voi questa sera a porgere il saluto a un amico. Penso che ormai le frequentazioni abbiano dato il segno dell'apprezzamento che ho io nei confronti del vostro punto di riferimento che è qui oggi, e al tempo stesso voglia essere anche un segno nei confronti della comunità senegalese del fatto che la seguo con molta attenzione. Dopo aver percorso un periodo molto lungo da sindaco, perché ho cominciato a fare il sindaco nel 1998, e mi ha fatto impressione quando sono andato via, perché un giornalista scrisse: questo sindaco che è diventato sindaco quando c'era ancora la lira e quando non c'era ancora internet mi ha fatto sentire veramente vecchio, quasi un Flintstone. Ma oggi però ringrazio il sindaco nuovo di Conegliano, che ovviamente è sindaco in continuità con la mia amministrazione. Mi ha lasciato alcuni incarichi, tra cui uno che apprezzo moltissimo, che è quello dedicato ai flussi migratori. E ripercorrendo la storia della nostra città, di questi ormai 30 anni di flusso, chiamiamolo così, posso solo dire che ho conosciuto tante persone per bene, a partire dai primi mediatori culturali. Non si offenda nessuno se cito Chamma Samba, perché è stato per me un punto di riferimento già dal 1998, ma anche per gli altri
e posso dire che la comunità senegalese si è sempre distinta per operosità. Parlo dal punto di vista aziendale, ho solo raccolto apprezzamenti da parte degli imprenditori relativamente all'impegno dei senegalesi. Dal punto di vista civile devo dire che quando abbiamo avuto anche ragioni di avere mediazione non tanto con i senegalesi ma anche con comunità abbastanza vicine, ho trovato nei rappresentanti del Senegal un grande punto di riferimento e io spero che possiate continuare ad essere così, ad essere con il cuore nella vostra patria, perché è giusto che sia così. Credo sia successo così anche per gli italiani quando sono andati all'estero e succeda tuttora per gli italiani che vanno all'estero. Mi capita di incontrare persone che magari hanno sviluppato attività professionali, imprenditoriali all'estero, che hanno il cuore comunque che li richiama verso il proprio paese, quindi questo è giusto ed è legittimo, però è anche bello pensare questa vostra doppia presenza in Italia e in Senegal, il cuore un po' di qua, un po' di là, con i figli nati qui che però inevitabilmente portano con sé il sangue, che è un sangue che proviene da una comunità come quella senegalese. E mi fa piacere salutare il vostro punto di riferimento religioso che abbiamo qui questa sera, di nuovo sapendo del suo impegno, sapendo della sua azione e avendone condiviso in questi anni i percorsi fatti qui. Gli auguro una buona permanenza, gli auguro anche una bella soddisfazione in questa occasione che è di riflessione al tempo stesso religiosa e civile, perché voi avete questo grande pregio di mettere insieme sempre l'aspetto religioso e l'aspetto civile, che secondo me possono essere sicuramente sussidiari. E niente, vi auguro buona serata, buon proseguimento e arrivederci alla prossima visita, che penso sarà il prossimo anno, immagino. Grazie. Grazie signore Zappò. Sappiamo tutti che oggi è un giorno di riposo. Sei venuto qua, ti ringraziamo molto, ti auguriamo buona serata. Grazie a voi, allora buon proseguimento e buona festa e buona celebrazione. Kon ñu ngi sant bu baax signor Sambo mi nga xam ne moo doon maire bi fi nekkoon ci at bi weesu ne ko ñun ñi ngi koy sant bu baax ci sunu Sénégal yépp te lii tamit wane na ne ba léegi xam na ne maire wala pouvoir bu mën di doon rek luy jaar rek la wante nit ki nga xam ne nag ak personnalité nit ki ak dignité am ak ay niw ak wàccukaayam kooku bu nekkee ci moom du fi jóg mukk kon loolu moo ko indi fii kon loolu ñun jàpp nañ ko jàpp koy tamit comme xarit comme ni mu ko waxee mu xam ne sénégalais yi fi nekk yépp loolu lañ ko jàppee moom moo xam mu nekk maire wala mu nekk président wala mu nekk ministre lu mu mën di doon rek ñu ngi ko koy ñaanal waaye liñ jàpp ci moom ay valeur la ñu nekk ci moom ak qualité boo xam ne qualité boobu nekkul qualité boo xam ne nit mën na ko kenn mën na ko jox nit yàlla moo ko jox nit kon ñu ngi ko ci gërëm bu baax di ko ñaanal yàlla. La sua eminenza vi ringrazio il sindaco Zambon della sua presenza qui con noi e questo testimonia soltanto che non era per la carica ricoperta la sua presenza, era per pura amicizia e questo ne possiamo testimoniare davanti a questa comunità. Questo significa che i mandati, le cariche finiscono, ma i valori non finiscono mai, accompagnano le persone ed è questa che è la cosa più importante. Noi, lui personalmente, in nome di tutta la comunità e nella sua veste di riferimento religioso, pregherà affinché ricoprirà altre cariche, che siano di ministro, che siano anche di altre cariche più alte di questi che hai ricoperto. Questo significa che chiediamo anche a tutta la comunità di
cercare di riuscire a dare una risposta a questa bellissima testimonianza che lei ha fatto qui davanti alla comunità senegalese. Anche yi nga xam ne mooy liñ ko waxee rek qualité yi nga xam ne ak yi ñu gis ak ni mu jàppee loolu mooy loo xam ne kilifa moom la war a yor ginnaaw yor na ko rek ñu ngi ko ñaanal yàlla mu jox ko ndox tànk bu yi gën a kawe li ci des mooy li mu ci wax ci wàllu ci gën a mbirum immigration wax na dëgg ndax tamit Italie ak addina bépp la dem Italie yi addina yëpp ñoo joxlante parce que yàlla moo ko bindee noonu moo ko wax kenn mënul toog rek fi nga nekk dara kon immigration nekk na loo xam ne dafa ànd ak doomu aadama Italie nag moom dafa nekk lu ci ràññeeku lool ci wàllu ni mu téyee nit ak ni mu wàlle dalale nit rawatina nag koo xam ne dafa muranke te loolu ci beneen mbir la nekkul fii ci deset mooy suñu diggante ak yéen ci wàll bu nekk am na ay italien yoo xam ne sax ci fii la ñu dëkk ñu ngi liggéey ak ñoom bu baax am na loo xam ne liggéey boo xam ne état Sénégal lañ leen boole ba ñu leen koy liggéeyal ba ci ñun man mi sax sama projet université bi li ci liggéey am na ci lu ci pare waaye am na ci benn partie boo xam ne mooy faculté bi ñuy def communication ak lu bari nekk ci biir faculté boobu ñoom ñii ñoo fi la jëlee fii ñu ñëw defal ma architecture bi te liggéey ba tamit loolu ñoo ci séenee nekk kon dafa mel ne ñoo ngi jokkalonte bi lépp rek lu rafet la te loolu ñoom ñoo ko wane ci seen ubbiku waaye ci seen tolérance ci biir. La sua eminenza ribadisce, come il signor Sindaco l'ha già detto nel suo intervento, che lei è stato sindaco nel 98, quindi nel periodo della lira, fino ad arrivare all'euro, e questo significa che ha incontrato anche diverse persone immigrati. Questo soltanto per dire che l'immigrazione è un fattore in movimento, non si può fermare l'immigrazione e chi è cosciente di questo fattore è al di là della globalizzazione, è davanti al percorso di globalizzazione. L'Italia è un paese, si sa e sappiamo tutti quanti, tollerante, accogliente e lavora tanto nell'inserimento socio-economico dei cittadini, tutti compresi. Lui, come l'ha già detto anche lei, c'è stata una vaga di italiani in migrazione, c'è ancora un'altra fase di italiani in migrazione, come lo sono anche altre nazioni in migrazione. In Senegal lui lavora anche come è il magnifico rettore dell'università che porta il nome del suo nonno, l'Università Cheikh Ahmadou Bamba. In questa università ci sono varie facoltà. C'è una facoltà, la facoltà delle comunicazioni, dove gli architetti che hanno fatto il lavoro di ristrutturazione e di istruzione sono italiani. Quindi significa che la cooperazione va al di là delle persone. Quindi tende la mano anche a lei, alla sua comunità, ai suoi concittadini, che questo lavoro di cooperazione possa continuare per dare anche uno spinto sui lavori che si faccia in Senegal, che si faccia nella propria immigrazione, nella propria università, che lo scopo è soltanto di cercare di inserire e dare una mano nel sociale, e dare una mano nell'inserimento dei giovani. Questo è stato il discorso. Finisco lanciandovi, tendendovi la mano con un invito formale ad accogliervi in Senegal, ad accogliervi nella propria. Questa volta quando me lo dice io rendiamo un bocco mi prendo nota, basta che mi dica quando. Benissimo. Vi manderemo l'invito formale. Mi auguro buon proseguimento allora. Grazie. Buon proseguimento. Bella foto, lo facciamo vedere. Grazie signor Sambo. Ringraziamo per tutto il nome della comunità senegalese
Ti auguriamo una bella serata, grazie mille. Kon ñi ngi jégaluwaat bu baax di tuub di ñaan ak dallu. ربي يا أحمد على محمد حلي خير الصلوات سمد ربي يا أحمد على محمد حليه خير صلوات سمد بارك لي اللهم في حياتي وجل فؤادي وتنالى